Tuni hin TC Network Studio upgrade kabol uvin. Talk show ho, panel discussion ti di ham. Kihoulimna di room studio upgrade kabol uvin. Tua hi kasem phat lai tau, kasem lai tau ahin. Ugo toh. Chilang hi cameraman ho le operator, technician lang ho umna di ahin. Chi room sung lang hi discussion bolna ding room ahi. Chua TV monitor. Chua TV monitor dinga kikoi hi chula ajou bal eila khu kan fit on di ahin. Chulanga kihoulim ho. Chulanga kihoulim ho in. Khulanga amaho. Lim ho kivetdoh theina dinga arrange kibol ahi. AC jong aumin, akihoulim ho hi, hiamtia sa sa kha uva jongle AC aki on peh a le dap jena kihoulim thei diu ahi. Chulanga hin, von kikhelna ding, ti diam kigotna ding aumin, room akisip peh in, hiamtia ina pasa gas ho, ina pasa kigong sa hung lou va jong, von an kipoh uva chulai kigong uva chu jou teng le, houlimna kipan thei. Von an kipoh, von jong an kipoh tho thei u tina ahi. Chulai hi kigotna ding room kisem in. Looking glass helmet ho jong akikoi in. Tuhin monitor akikoi ta, an fit ta in, abou le ni. Chi